Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore ayah bunda semuanya. Kali ini saya sedang berada di arena di Verona yang ada di kota Verona, Italia. Pada sore hari ini saya akan sharing mengenai terapi inhalasi atau terapi uap pada anak. Banyak bunda yang bertanya tentang, dok, apabila anak saya batuk boleh diuap nggak? Gitu ya. Nah, sekarang kita harus tahu dulu tujuan dari terapi inhalasi atau uap itu apa. Jadi terapi inhalasi itu ada 3 tujuannya. Yang pertama adalah untuk melebarkan saluran nafas dengan kita gunakan obat-obat bronkodilator. Yang kedua adalah untuk mengurangi peradangan dengan kita menggunakan anti peradangan atau steroid. Kemudian yang ketiga adalah untuk mengencerkan lendir saluran nafas dengan kita menggunakan larutan salin hipertonik ya. Itu semua harus kita tahu terlebih dahulu tentang tujuan apa anak kita akan diuap ya. Dan yang terpenting adalah volume dari cairan inhalasinya itu minimum adalah 4 ml. Jangan kurang dari itu karena nanti zat cair tersebut tidak bisa dirubah menjadi aerosol. Demikian bunda, semoga bermanfaat sharing session kali ini tentang terapi inhalasi pada anak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.